Azul fell-awen. Bonjour tout le monde. Azul. Bonjour tout le monde. Azul fell-awen. En premier, on commence ad nexdem la brioche et ensuite ad xedmeɣ un poulet farci avec les pommes de terre au four. Voilà, nniɣ-d ad nkumansi ad nexdem lberyuc d amezwaru. Et ensuite ad nernu poulet farci au four. Alors, dagi sɛiɣ lkas uyefki imuẓɣlen. Voilà. Voilà, dagi sɛiɣ nnefs lkas n sskeṛ. Ad kkseɣ juste taɣenǧawt bac ad ɣ-id-tali ṭruniya-agi-nneɣ. Dagi ad s-rnuɣ ṭruniya. Taɣenǧawt tameqqrant. Taɣenǧawt tameqqrant yeččuren. Voilà. Dagi ad rwiɣ kullec. Azul fell-awen. Voilà, akken i d-nniɣ, en premier ad xedmeɣ lberyuc d amezwaru. Et ensuite ad rnuɣ poulet farci i lfur. Dagi xedmeɣ lkas-agi uyefki imuẓɣlen. Rniɣ-as taɣenǧawt n sskeṛ, taɣenǧawt n ṭruniya. Ad t-nerwi akken ad tefsi ciṭuḥ ṭruniya-nni. Ṭruniya d tagi, ha? Voilà. Kul yiwen amek i s-iqqar. Kul yiwen yeqqar-as ṭruniya. Dagi sɛiɣ nnefs lkas n zzit. Voilà. Nnefs lkas n sskeṛ. Alors, nniɣ-d sɛiɣ dagi lkas uyefki imuẓɣlen. Rniɣ-as taɣenǧawt n sskeṛ, taɣenǧawt n ṭruniya. Ad terwim kullec. Et ensuite, ad s-ternum nnefs lkas n sskeṛ, nnefs lkas n zzit. Ad s-rnuɣ timellalin. Voilà. Dagi ad kkseɣ. Allez, tagi ad s-tt-rnuɣ akk. I tagi ad kkseɣ awraɣ-nni pour la dorure tout à l'heure. Azul fell-awen. Ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Voilà. Tagi ad tt-ǧǧeɣ pour la dorure tout à l'heure. Dagi ad s-rnuɣ le citron neɣ la vanille. Dagi ad s-xedmeɣ la vanille akked le citron. Azul fell-awen. Ɛeslama-nwen. Dagi akken i d-nniɣ ad xedmeɣ la brioche. Ad d-rnuɣ poulet farci akked les pommes de terre au four. Voilà. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ la vanille. Voilà. I dagi ad s-nernu lfarina au fur et à mesure alma tejmeɛ la pâte-nkent. Dagi ad rwiɣ kullec. Voilà, akken tettwalim. Ad kkseɣ le fouet-agi. Dagi, i kunemti, ad kent-id-ṭṭfeɣ les mesures s lkas-nni, c'est avec la même mesure. Nekkini ad xedmeɣ s wallen-iw i ttwaliɣ. Mais kunemti, ad kent-id-ṭṭfeɣ. Toujours s ufenǧal-nni s wacu i kileɣ, amek i s-qqaren, ayefki. Dagi tzemremt ad txedmemt la brioche-agi s ufeṭṭus ma ur tesɛamt ara le pétrin. Mais par contre, ad s-terẓemt alluy à peu près deux fois neɣ trois fois. Bac i la pâte-nkent ad kent-id-teffeɣ d lɛali-tt amzun teɛrek. Ma txedmemt s le pétrin, mi d-tuli, rẓemt-tt, xedmemt la brioche-nkent, ǧǧemt-tt encore ad d-tali wis sin iberdan. Ma ur tt-teɛrkemt ara, mi d-tuli, sexsimt-as alluy, ɛiwdemt-as, sexsimt alluy à peu près deux, à peu près trois fois. Voilà. Atan tagi d la deuxième. Bien sûr, ur ntettu ara lmelḥ. Bac ad teffeɣ d tamessast. Ad s-nernu taɣenǧawt n lqahwa. Voilà. Ad waliɣ. Alors, xemɣ-as, pour l'instant, xemɣ-as sin n lkisan n lfarina. Akken tettwalim, mazal-as. Ṭṭfeɣ-d les mesures-agi fell-akent, ha. Alors, tagi d wis tlata. Voilà, d lkila tis tlata. Tura ad rreɣ kullec ar le pétrin et ensuite ad waliɣ ma s-rnuɣ neɣ ala. Nekk ad xedmeɣ le pétrin. Voilà. dagi ad s-rnuɣ uṣeyyi. Ur tettwalim ara. Voilà. Dagi ad s-rnuɣ, ad waliɣ acḥal ara yi-tawi. Zemreɣ ad s-rnuɣ lkas, zemreɣ ad s-rnuɣ nnefs. Ça dépend. Dagi ad s-rnuɣ lkas-nni wis rebɛa, temɣas nnefs. Tizziẓer. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ. Voilà. Ata-yi lkas-nni wis rebɛa, ǧǧiɣ-d à peu près taɣenǧawt tameqqrant i d-ǧǧiɣ. Ur ilaq ara ad teqqar la pâte. Maca ur d-teffeɣ ara la brioche-nkent talqa. I dagi ad s-rnuɣ taɣenǧawt tameqqrant n wudi. Voilà. Tura ad tt-ǧǧeɣ akkagi, ad nuɣal ar lful-nneɣ. Dagi ad ceɛleɣ i wagi. Ensuite, wen-xedmeɣ, ad ken-id-ddmeɣ ɣer dagi. Voilà. Alors. Voilà, dagi ad ḥebseɣ. Dagi ad ḥebseɣ ad d-tali. Semḥewt-iyi, sɛeẓgeɣ-ken. Voilà. Voilà, tey. I dagi ad tt-ɣummeɣ ad d-tali. Akken i kent-id-qqareɣ toujours, ma teswejdemt, sewjademt toujours les pâtes-nkent. Voilà, dagi ad tt-ǧǧeɣ ad d-tali. Voilà, dagi ad nuɣal ar le plat-nneɣ. Ur ẓriɣ ma tettwalimt. Ur ẓriɣ ma tettwalimt. Alors, dagi rriɣ aman ad rekmen, ad rreɣ ciṭuḥ n rruz. Voilà, ad rreɣ ciṭuḥ n rruz. Ad yerkem. Ciṭuḥ kan. Dagi ad nexdem la marinade. Ara nexdem i le poulet-agi, et en même temps pour les pommes de terre. Dagi la brioche-nneɣ ad d-tali. Alors, dagi ad nexdem la coriandre. Oui, la coriandre. Azul a Faḍma. Ad xedmeɣ ciṭuḥ la coriandre. Ciṭuḥ lkemmun, le cumin, ciṭuḥ kan, mačči aṭas. Ad s-nernu curcuma. Le gingembre. Akken teẓram, Ayaziḍ iḥemmel le gingembre. Mais ur ttḥawalemt ara, ciṭuḥ kan. Poivre noir, ifelfel aberkan. Voilà. Lmelḥ, bien sûr. Voilà. Ad s-nernu ketchup. Voilà, à peu près taɣenǧawt tameqqrant. L'ail en poudre. Ma ur tesɛimt ara, xedmemt-as ticcert-nni, ddzemt-tt. Voilà. Ad s-nernu zzit, l'huile d'olive. Ma tebɣamt ad s-ternumt ifelfel azeggaɣ, paprika. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ la moutarde. Pardon. Alors, a Faḍma, tella maya neɣ ulac-itt? Ini-as tenna-yam Tata Samia, joyeux anniversaire. Que des bonnes choses, ncallah. Ad s-nernu ciṭuḥ la moutarde. Ciṭuḥ n lqaṛes. Ciṭuḥ kan. Dagi, bien sûr, ad tessirdemt, ad tcewwimt lpuli-nkent. Voilà, dagi ad s-nexdem la marinade-agi. En attendant, ad rreɣ tagi ad teḥmu. Ad s-nexdem ciṭuḥ n zzit. Ciṭuḥ n zzit, ad s-ternumt ciṭuḥ n wudi. Voilà. Et en attendant ad yeḥmu, nekkini ad xedmeɣ i lpuli-agi la marinade-agi. Ah, elle est à l'heure. Coucou Maya. Joyeux anniversaire. Même iḍelli, c'est pas grave. Iɛedda iḍelli. Joyeux anniversaire, ma puce. Voilà. Bonjour Titi. Bonjour tout le monde. Voilà, s-rnuɣ rrend ar daxel. Ad s-rnuɣ le thym, quelques branches. Zɛiṭra, amek i s-neqqar s teqbaylit. Azul a Ɣaliya. Azul fell-awen. Alors, dagi, rruz-agi ad t-id-ssewweɣ 50%. Ur t-id-ssewwayeɣ ara à 100%. Ad tessewwemt kan nnefs. Ur tessewwayemt ara irkelli, alamma yewwa mliḥ. 50%, d aya. Allez. Xemmeɣ ciṭuḥ. Alors, wid i d-yusan tura, là, il y a une brioche. Rriɣ-tt en attendant ad d-tali. Wid i d-yewwḍen tura, en attendant ad d-tali. I dagi ad nexdem poulet farci akked les pommes de terre. Voilà. Dagi ad s-xedmeɣ ciṭuḥ ciṭuḥ lebṣel, ciṭuḥ kan, mačči aṭas. Ur tettwalim ara. Voilà, ciṭ n lebṣel. Voilà. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ les champignons. Ad tent-id-ssirdeɣ. Voilà, dagi ssardeɣ-d ciṭuḥ les champignons. Voilà. Ad tgezmemt akka d amecṭuḥ. Voilà, dagi ad teqlumt ciṭuḥ. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ uzemmur. Aya xedmeɣ d amecṭuḥ. wagi ara xemmeɣ la farce i poulet-agi. Ur ttwaliɣ ara les commentaires-nwen. Azul a Lia. Azul a Fatima. Voilà. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ uzemmur. Pareil, ad t-gezmeɣ akka d imecṭuḥen. Azul fell-awen. Hatay. Dagi ad s-rnuɣ ṛṛuz. Akka i d-nniɣ, ṛṛuz ur tessewwayemt ara alamma yewwa mliḥ. Tessewwayemt 50%. Voilà, tagi d la farce. Voilà les commentaires-nwen. Azul fell-awen. Voilà, dagi ad teǧǧemt ad teqlu ciṭuḥ la farce-agi. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ les épices. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmelḥ. Ur txeddmemt ara aṭas, axaṭer teẓramt azemmur yesɛa lmelḥ. Nekk imi sserkmeɣ ṛṛuz-agi ur s-xdimeɣ ara lmelḥ. Voilà. Ifelfel aberkan. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ le persil. Voilà, le persil akkagi neɣ le persil azegzaw. Dagi d lmeɛdnus. Voilà. Après la farce, ayen i kent-iɛeǧben. Tebɣamt ad s-ternumt ifelfel n ṭerci, azeggaɣ, azegzaw, ayen la farce, xedmemt akken i kent-yehwa. Ha-tt-ay. Akka ad nɛeddi ad nesfur lbaṭaṭa-agi. Et ensuite, ad nuɣal ad nɛemmer ayaziḍ-agi. Ad tt-tgezmemt akka, ur zuret, ur rqiqet. Ad tt-nerr ad tfuṛ. Voilà. Tzemremt ad tgezmemt les petits dés neɣ akka rond. Mais c'est mieux akkagi. Voilà, ad tt-nerr ad tfuṛ. Et ensuite, ad tt-nerr au four tout à l'heure. Ad s-nernu la marinade-agi. Azul fell-awen akken ma tellam. Ɛeslama-nwen. Azul a Dihya. Farida, azul akk fell-awen. Mɛeslama-nwen. Voilà, la farce-agi dayen tewwa. Ha-tt-ay. Ad nɛeddi ad nɛemmer yes ayaziḍ-agi. Nniɣ-d la farce, tebɣamt ad s-ternumt ifelfel-nni azeggaɣ, ifelfel, ayen i kent-yehwan. Rnumt-as ar daxel. Ad d-rreɣ lbaṭaṭa-agi ad tfuṛ. Et ensuite ad nuɣal ad nɛemmer lpuli-agi-nneɣ. Lbaṭaṭa-agi daɣen ur tt-ttaǧǧamt ara alamma tefsi. Sewwemt-tt kan diɣ 50%. Axaṭer ad tkemmel après lfur. Mulac ad kent-tefsi. Dagi ur s-xeddmeɣ ara lmelḥ, ur s-xeddmeɣ walu. Axaṭer tout à l'heure ad s-nerr la marinade-agi. La marinade-agi twalamt, yella lmelḥ, llan akk daxel les épices. Alors fiḥel ma nxemm-as lmelḥ. Voilà. Ad kkseɣ la planche-agi. Ad nuɣal ar uyaziḍ-agi. Voilà, ad heggiɣ. Lxiḍ-agi. Akken twalam, rriɣ-as ar daxel rrund, ciṭuḥ n zɛiṭra, le thym. Tura nɛeddi ad as-nerr la farce-agi. Akken teẓram, yella rruz, llant terɣlin, les champignons, yella uzemmur, lebṣel, rniɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan, lmelḥ akked d lkesbar. Non, mačči lkesbar. Ɛerqen-aɣ lehdur. Le persil, lmeɛdnus. Voilà, tɛemmremt bien. Ẓer ma tettwalimt. Voilà. Partagez aussi le live, s'il vous plaît. Merci. Voilà. Dagi nɛedda ad t-neɣleq. Taɣenǧawt. Voilà. Ad nɛeddi ad t-nxiḍ. Nxemm-as l'opération, alors tura nɛeddi ad t-nxiḍ. Ça va, zik ttxiḍiɣ. Ami tura kan i ḥebseɣ ur ttxiḍiɣ ara. D ayen ur nesɛi ara lweqt dagi. Ma zik ttxiḍiɣ tiqendyar. Ttxiḍiɣ kullec. Hatay, ad nɛeddi ad tt-id-neqlu. Ilaq ad s-teṭṭfemt lḥaǧa zuren. Ur ken-tettmenṭaḍ ara ma ad tt-id-teqlumt. Nekki tagi ẓẓayet. Rriɣ daxel-is ciṭuḥ n zzit akked wudi, neɣ ssmen, ayen i k-d-iwejden. Ad nɛeddi. Voilà. Voilà, akkagi. Dagi ad tt-id-neqlu, ad tt-tqelbemt, ad tt-id-teqlumt ǧih u ǧih. Twalaḍ, ttuɣ ur s-cuddeɣ ara iqejjaren-is. Dagi ad cuddeɣ iḍarren-is, iwakken ur ɣ-tettell ara. Voilà. Dagi cuddeɣ-as iḍarren-is. Dagi lbaṭaṭa tettfuṛu-d. Akken i d-nniɣ, ur tesfuṛuyemt ara mliḥ, alamma tefsi. Ǧǧemt-tt ad teṭṭef ciṭuḥ tarwiḥt, axaṭer ad tkemmel i lfur. Voilà, tetteqlabemt akka. Ilaq ad tḥemmer akk. Ad texdem akk, ad tuɣal akk d tazeggaɣt. Ad tqelbemt s leɛqel, s leɛqel, alamma ad tuɣal d tazeggaɣt. Et ensuite, ad s-nernu ciṭuḥ n waman, iwakken ur ɣ-id-yetteffeɣ ara ucebḥan-agi-ines d akiwan. Et après, ad tt-nerr ar lfur ad tkemmel. Mais ad teww akka ciṭuḥ qbel daxel-agi. Voilà, ad tqelbemt kan akka. Ad ǧǧeɣ alamma qrib tuɣal, alamma tuɣal d tazeggaɣt, wamek ad s-rnuɣ aman. Acu d-ssewwayeɣ a Dihya? Xedmeɣ-d, akken i d-nniɣ, xedmeɣ-d la brioche en premier. Atta dagi ǧǧiɣ-tt tettali-d. Xedmeɣ-d dagini d ayaziḍ farci, ɛemreɣ-t akken i d-twalaḍ tura, ɛemreɣ-t s rruz, les champignons, azemmur. Xedmeɣ-as la marinade-agi sufella, ad d-yeqlu, et ensuite ad ikemmel tiwwint, ad yeww i lfur. Akked les pommes de terre-agi daɣ ufur. Ha-t-aya Dihya. Ad tqellumt akkagi alamma d-yuɣal d azeggaɣ. Et ensuite ad s-nernu aman ar daxel. Iwakken ur kent-id-yetteffeɣ ara le blanc de poulet-agi d akiwan, ad s-nernu ciṭuḥ n waman tout à l'heure, ad tɣummemt, ad teǧǧemt ad yebbi ciṭuḥ. Iwakken ur d-yetteffeɣ ara le blanc de poulet-agi d akiwan. Ccɣel ur yettkaw ara. Dagi ad s-rnuɣ yiwet n rrend ar daxel. Ticcert, fiḥel ma sqecreɣ-tt, juste bac ad d-tefk lbenna-ines. Voilà, tqelbemt kan akka. Alamma d-yuɣal d azeggaɣ, mi d-yuɣal d azeggaɣ, ad s-ternumt aman. Ur tesmarimt ara aman, ma ulac ur d-yettuɣal ara d azeggaɣ, ma txedmemt-as aman. Alamma d-yeqla qbel, bien, et ensuite ad s-ternumt aman. En attendant, ad ceɛleɣ i lfur. Voilà, ceɛleɣ-t à 200 degrés. Voilà. Amek i d-yettḥemmir. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ n waman. À peu près lkas n waman. Ad tɣummemt. Ad teǧǧemt ciṭuḥ ad tečč. Dagi ad neddem le plat neɣ lfur. Le plateau. Voilà. Ad s-nernu ciṭuḥ n waman i la marinade-nni-nneɣ. Ciṭuḥ kan, à peu près 3 cuillères n waman, mačči aṭas. Voilà. Dagi lbaṭaṭa-nneɣ tewwa. Ay. Rɣiɣ. Akken i d-nniɣ, ur tessewwayemt ara mliḥ, ma ulac akk alamma tefsi. Dagi ssewwaɣ-tt à peu près 50%. Nnefs tiwwi. Ad ssexsiɣ ma plaque. Voilà. Ad d-rnuɣ ciṭuḥ la sauce-agi. Voilà, dagi ad terremt ar lfur. Azul a Fatiḥa. Voilà, dagi ad tt-teǧǧemt ad ternu ad teww i lfur. Akka i d-nniɣ, ur tewwi ara mliḥ. Atay. Ad terr ɣer lfur. Ad s-rnuɣ akkagi à peu près 5 minutes et ensuite ad tt-rreɣ akkagi ɣer lfur. Ad tkemmel i lfur. Voilà. Est-ce que tuli-d? Mazal ur tuli ara. Tebdu tettali-d. Mazal. Akken i d-nniɣ, tagi tura ad s-rnuɣ akkagi à peu près 5 minutes, à peu près 5, 10 minutes. Ad teww akkagi ciṭuḥ daxel-agi, ensuite ad tt-rreɣ ɣer lfur, ad tkemmel i lfur tewwint akked lbaṭaṭa-yina. Mi d-tuli la brioche-ina, ad t-xedmeɣ c'est des brioches akken i rondes, diɣ ad t-ǧǧeɣ ad d-alint ciṭuḥ. Safi, mačči d ayen ara terǧum. Mi wwan, comme d'habitude, ad kent-id-xedmeɣ les photos sur ma page. Azul a Farida. Voilà, akken i kent-id-nniɣ. Mačči d ayen ara terǧum. La brioche ad d-tali, ensuite ad tt-xedmeɣ, nniɣ-kent-id, c'est des brioches rondes. Tagi ad s-rnuɣ 5 à 10 minutes daxel-agi, ensuite ad tt-rreɣ ɣer lfur. Ad s-kkseɣ wagi, ad tt-rreɣ ɣer lfur bac ad tḥemmer, ad teww s leɛqel-is akked les pommes de terre-ina au four. Voilà. Ɛeslama-inem, Farida. À chaque fois tettṛatiḍ le live-inu. Ha-t-an, ɛeslama-inem. A Dalila, tusamt-d akk en retard. Nekki tura sexsiɣ, ad kupiɣ mon live. Hatan twalaḍ-d, a Farida. Nniɣ-d xedmeɣ-d la brioche i tid i d-yusan tura. Ad d-iniɣ ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Xedmeɣ-d la brioche, atan ttraǧuɣ ad d-tali, et ensuite ad tt-xedmeɣ d les brioches rondes. Dagi nniɣ-d ad ǧǧeɣ encore le poulet-agi-inu 5-10 minutes. Dagi c'est un poulet farci. Farciɣ-t s rruz, les champignons, rniɣ-as ciṭuḥ lebṣel, ciṭuḥ uzemmur, akked ciṭuḥ ifelfel aberkan, lmelḥ, akked ciṭuḥ n lmeɛdnus. Qliɣ-ten-id ensemble, ɛemreɣ ayaziḍ-agi-nneɣ. Atan rriɣ-t-id ad iqlu ciṭuḥ, plus xedmeɣ-d les pommes de terre à la vapeur, xedmeɣ-asent la marinade-agi-nni i d-xedmeɣ i lpuli-nni. Voilà. Hatay. Ouais, j'ai pas donné de l'heure parce que ttaggadeɣ yella wacu yettaṭṭafen, ma lliɣ i berra, ur d-kcimeɣ ara, ur bɣiɣ ara ad ken-kellxeɣ. Ttaggadeɣ ad wen-id-fkeɣ ssaɛa exacte parce que aṭas sagi sɛiɣ ccɣel. Ttaggadeɣ ad d-awḍeɣ ma fkiɣ-awen-id à 16 heures neɣ à 17 heures, ttaggadeɣ ur ttlaḥaqeɣ ara. Voilà. A Farida, ceyyɛeɣ-am-in la dernière fois amek ara truḥeḍ bac ad txeẓẓreḍ i tilifun-inem. Dès qu'ad lliɣ le live, normalement ad n-yekcem. Voilà. Mais c'est pas grave. Atan tleḥqeḍ-d ciṭuḥ. Tleḥqeḍ-d ciṭuḥ quand même. Ilaq ad tpartajimt le live-agi-ni, xaṭer ma ulac aṭas n lɣaci, ça vaut pas le coup ad xedmeɣ les lives. La chaîne YouTube-inu ǧǧiɣ-tt acḥal ayagi, ilaq ad uɣaleɣ ciṭuḥ ar wid i yi-ttabaɛen i la chaîne YouTube. Ilaq ad sen-id-xedmeɣ ciṭuḥ les recettes, ad uɣaleɣ ar ɣur-sen. Voilà. Voilà, saḥit imi d-teqqimem yid-i. Ɛeslama-nwen. I wid i d-iqqimen yid-i, voilà, acu ara wen-id-iniɣ nniḍen. Akken i kent-id-nniɣ, dès que ad yewjed kullec, comme d'habitude, ad kent-id-xedmeɣ les photos, les vidéos sur ma page Facebook. Voilà, ssarameɣ tesɛeddamt yid-i lweqt lɛali. Voilà. Azul, Ṣabaḥ. Ilaq ad tpartajimt le live, les cœurs, le like. Hein? Bac ad yimɣur, ad d-kecmen s waṭas. Ma yeqqim kan akkagini ciṭuḥ, ça vaut pas le coup ad xedmeɣ les lives. Voilà. Ihi, ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. La vidéo nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i. Ǧǧiɣ-awen lehna. Allez, bonne soirée à tous. Et akken i wen-id-nniɣ, ad wen-d-xedmeɣ les photos. Allez, bye bye. Salut. Merci. Saḥit a Farida. Saḥit. Merci. Allez, saḥit akken ma tellam. À plein de cœur. Merci a Farida. Saḥit. Allez. Bye bye.